Sa Indo kan DZGB asin kan iba pang partner organization ang programang Barkada ni Jesus may katuyuhan na maenganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa indang eksperyensya sa pagtubod katoliko asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging Barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging mahay na tagahatod kan misyon din pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Ate Jenny Balyaran, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. GB, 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 number one. Maugmang hapon po sa Satoy Agabos mga tugang. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Barkada ni Jesus. Digdi po sa Radio DZGB. Happy Fiesta po sa Santo Domingo, St. Dominic de Guzman Parish sa Santo Domingo, Albay. At yan po na alas 4 ng pagkahapon, iyo po ang Concelebrated Mass. Imbitado po ang gabos na magpartisipar asin makisumaro sa solemneng selebrasyon kang kafiestahan ni St. Dominic de Guzman dyan po sa Santo Domingo, Albay mga tugang sa pangingenot iyan ni na Reverend Father Tony Pet Balyares o Antonio Pedro Balyares. Sirigman po ang mga miyembro kang Parish Pastoral Councils. So, pwede po mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. And live man po kita sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. So, ini pong programang Barkada ni Jesus. May panibago kitang oras. Alauna, sagkod alas 2 ni pagkahapon na sa nakita mag-iribahan. Tatagtaod po mailalaog na sa programang Kaya with VP Henry Maceda. So, antabayanan po. Sarong oras po kita mag-urulay-ulay. May kinaaraman asin kaibahan ang sa tuyang mga hobbiness. And ang sa tuyang mga bisita ngayon na pagkahapon, iyo po ang mga young professionals. Digdi po hali mismo sa probinsya kang Albay. Kaya naman din na po kita magparahali-hali paano yaon na siguro sa Zoom mga tugang ang satuyang hugot ngayon na pagkahapon. Lord, sino ba ako kapag wala na ang trabaho ko? Jesus, Lord, you are my beloved. So ini pong tema tango ngayon na pagkahapon makakatabang para ma-realisar kan satuyang mga young professionals na sa taho po kan satuyang profesyon, job title, achievement, salary, or ano pa man po na status kang sa tuyang buhay, God's unconditional love. Yaon na yaon po yan mga tugang. So deita po yan paglingawan. So hello muna kay Juno Barameda Raposa. Ayun, nakatutok na po siya asin sa iba pa man na rayaon po digdi sa tuya na nakaantabay na. Syempre, ang rayaon na sa indang harong. Kamusta po ang sa indong merindalan? O nakapangudu pa sa nangaya kami Ate Jen. So, at yan, igwa po dyan sa St. Dominic de Guzman, right after the Mass, may procession. Okay, after kang procession, sana magpundo na ang uran kasi sige ang uran. Pero blessing po yan. So, after kang procession, magkakaigwa po ng salo-salo. And abangan taman ang presentasyon kang mga hobenes po dyan sa St. Dominic dahil igwa man sindaning ipigpreparar na presentasyon. Iyo po ang kaugmahan sa Banggi. Kaya po antabayanan ta po yan. Happy Fiesta po giraray sa mga taga Santo Domingo. Hello kay Grace Nino Gutierrez. Kamusta po? Okay. So, kang enot po kang araki ipakita, tigahapot kita kang sa tuyang mga magurang, tigahapot kita kang sa tuyang mga amigo-amiga. Ano ba talaga ang gusto mo pagdakula mo? Gusto mo ba maging doktor? Gusto mo ba maging engineer? Gusto mo ba maging teacher, business owner? Minsan po, daitulos kita makakasimbag kung ano ba talaga ang gusto ta, di ba? Pero dahil sa giya kang kagurangnan, napapaduman kita sa kung ano talaga dapat tangkwao na propesyon, di ba? Okay, so habang naghahaloy, may magayon man kitang trabaho, feeling successful naman po kita. Pero kapag nawaran kita ng trabaho, kapag nawara na ang satuyang halaga, iba talaga ang sukatan kang satuyang pagkatao, mga kagurang ng mga paraan tabay. Kaya naman, kamustahon ta na ang satuyang mga
bisita. Kumusta ka? Uy, kumusta ka bilang barkada? Oy, garo may nahiling akong magayunon ngunya na pagkahapon. Alright, ang sa tuyang mga bisita, mga parantaba, iyo po ang mga members kang Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. We have ang nag-iisang dilag. Ito, dati tamang po ining pag-iriba digdi sa DCGB, Miss Ivy Prolegera. Oy! Kamusta, Miss Ivy? Kamusta ka na? Hi na hapon po. At Miss Jenny, hello. Hello sa gabos na paradangog ta dyan sa DCGB. Ang number 1 AM station. Yes, opo. Ano na ang sa imong pinagkakaabalahan ngunyan, Miss Ivy? Kamusta na ang sa imong career? Career. So kanina, na-mention mo, ano ba talaga tayo? Ano ba tayo paglaki? So, years ago, almost 9 years po akong naging isang public school teacher or isang guro. Yes, okay. Teacher. And right now, after pandemic, ayan, nagpo ako ng panibagong profession o career. So, ako na po ay isang licensed financial advisor. Isa ro ng licensed finance advisor. Ano yung naging reason kasi 'di ba Miss Ivy, dakulon ang nangangarap makalaog sa public school as a teacher, pero ika naglipat ka sa panibagong profesyon. Ano enot na naglaog sa isip mo net at ay mabaliw ako kiarog kay ni. Okay. Nawawala lang sa audio ni Miss Ivy. Okay. Ayan. Wala kaming marinig, Miss Ivy. Ayan. Okay. Sige, ayusin ta muna, Miss Barkadang Jerome. Ang audio ni... sige daw po, Miss Ivy, diretso ka po. Ayun. Maluya po ang sa imong signal. Maluya ang sa imong signal pero ang sa imong kagayunan nahihiling mi maray digdi. Okay, sige. Alright, mahabang tigaayos pa siguro ni Miss Ivy ang sa iyang signal. Balikan ko siya later. Hello muna kay Grace Nilo Gutierrez. Shoutout po sa Gabos, lalong-lalo na sa mga taga-tagas. Last day of registration, August 9, 2026 para sa San Ramon Fan Run po. Ayas po, sa August 29 po, igwa po ni San Ramon po dyan sa Tagas, sa parokya ni Father Di Bramoso. And last day po tomorrow kang registration, August 9. Makikipag-coordinar po kamo sa Barangay PBC or magpasiring po kamo dyan sa parokya. Yaon po dyan ang registration. Okay? Sige, okay na ba si Miss Ivy? Alright. Sige, Miss Ivy, naka-off lang ang sa imong microphone. Ayan, naka-mute. Alright. Sige nga, ibaloon ta giraray. Sige daw po, go ahead po. Okay, wala talaga Jerome, no? Miss Ivy, wala talaga po. Okay lang kung sa earphone, naka-earphone ka ba, Miss Ivy? Hindi, okay. Sa signal ba, Barkadang Jerome? Okay. Miss Ivy, what if mag-relog in ka, tapos baka maging okay yung sa imong signal kasi namimiss ko ang sa imong boses eh. Pwedeng putol-putol ang sa imong signal. Okay? So habang pigaayos po, balikan ko muna. Kamusta ko man si Brother Jet Sikitin. Hello po, Sir Jet. Kamusta ka po? Okay, so maray na hapon po, DCGB, as in sa mga naghihiriling po niya na hapon na ini. Okay. Ika Sir Jet, Sir Gerard, ano po ang sa imong pinagkakaabalahan? Bali po ako, digdi po ako tatrabaho sa microfinance. Microfinance? Opo. Opo. Saro po akong employee. Particularmente yaon ako sa accounting unit.
Wow. Microfinance. Mhm. So, parang Harus or Aldo, sige mo sana ang bilang, Sir Jet. Taga-record ka ng mga Taga-record. transactions. Opo. Ayun, okay. Sige, Sir Jet. So far, Sir Jet, pirang taon ka na nagtatrabaho dyan sa microfinance? So halos kung nasa 18 years na. So medyo haloy naman po ako. Medyo halina. So, kung pakagraduar mo, iyon na so tinahak mong work, Barkadang Gerard. Dahil pa, siguro mga 3 years. 3 years. Hindi ako nasa Alright. sala, opo. O yun. So, bago. Sa ngunyan, sa imong profession ngunyan, from 1 to 10, guro ano ka kaugma? 9 po. 9. Alright, yay. May nawarat na sarong punto. May mga times pa man na may mga challenges pa man sa kuya Mhm. na minsan na dapat ko man i-overcome. Pero manggiraray ako, naglalaom ako na mapapakaray ko mo ang sa kuyang pagtrabaho Mhm. and ma-improve ko pa sa madaling sabi. Ayun, okay. So, we're happy also for you, Sir Gerard Sikitit. Nakakaibahan ko po ini dati si Brother Gerard sa Singles for Christ. Until now, single ka pa, Sir Gerard? Yes po. Single ka pa. Parang gabus kita talaga digdi single pa. Kasi ini si Miss Ivy, dai ko pa nababaritaan na na ini. Sige nga, kamusta kung audio ni Miss Ivy, kung okay na? Ayun, wala ka talagang sound, Miss Ivy. Wala ka nagdala og digdi, Jerome. Wala talaga po, pwede i-chat mo, Jerome, si Miss Ivy, kung paano niya maayos yung audio niya. Okay, sige. Hello muna kay Ate Christian Diaz from ECI Family. Ate Chris, good afternoon. Hello, good afternoon. Audible po. Yes, opo, okay na okay. Ayan. So good afternoon and welcome po Giraray sa Barkada ni Jesus. And nice to see our 3 lovely guests ngayong hapon. Kumusta po kayo? Ayun, And Ate okay. Jenny, hello. Hello po, Ate And- Chris. Ayan. So batiin ko din po ang lahat ng mga taga-Dominicans. Mhm. Kasi malapit sila sa puso ko. Wow. Because I was a former Dominican teacher Mhm. for 20 years. So happy feast day po sa gabos na taga-Dominican. Yes, happy feast day. Thank you so much, Ate Chris. Babalikan ko ika later, okay? So, kamustahon ka naman si Mr. Romel Mowit. Tama ba? Mr. Romel Mowit, good afternoon. Maray na hapon, good afternoon po, Ma'am Jenny and sa mga taga-antabay. Alright. Yes po, ako po si Romel. Romel Moit. Apa. Mhm. Sir Romel, pero ano ang sa imong pinagkakaabalahan? Ngunyan po, saro po akong, connected po ako sa networking. Mhm. And at the same time, nag-aako man po ako mga freelance when it comes to creatives like graphic design, mga video editing, or sa mga essay-essay, Mhm. mga pagsurat-surat, iyo po. Ayun. So, parang ang forte mo po, Brother Romel, su pagsurat, pag-edit ng mga graphics. So far in demand iyan, ganyan, 'di ba? Brother Romel, dahilan ta more on ngunyan, online talaga ang mga dakol na mga activities. Okay. Sige, thank you so much, Brother Romel. Thank you. Babalikan ko po ika later. Okay na ba si Miss Ivy? Ayan, nailing ko. Oh, 'di ba? anong ginibo mo para maging klarado sa audio mo? Yan, pinagamit ko sa iPad ko, tsaka may earphone talaga ako. Ayun. So, yun pala yung solusyon. Ayan. Ayan. Yes, wala nang ligtas, wala nang rason para daimi madango ko sa Yes. imong boses. So sabi ko kanina, Miss Ivy, ano ang naging rason mo nata from public school teacher naglipat ka sa finance? Yes po. Bukod sa
alam na natin lahat ng mga teachers. Oo. Tumawa si ma'am. Si ma'am. Kasi Hello, ma'am. may experience man yan eh. Teacher yan dati si Miss Chris. Si Ma'am Chris, ayan, teacher. Pero sabi ko nga, I am a financial advisor with a heart of a teacher. So sabi ko nga, marami ang nagtatanong, bakit nga nawala na ako o kumbaga nag-change ng career. Sabi ko lang is change of heart. So, andito pa rin yung puso ko sa pagiging teacher. Okay. Pero siyempre, I want to explore more outside the classroom. Yes, okay. Si brother kanina, si brother Gerard, sabi niyo from 1 to 10, ang kaugmahan niya ngunyan 1 to 9. Wow, Ika. yes, narinig ko yun. Ika kung i-rate mo from 1 to 10, piraman. Ako din, sige, 8.5. May ano may gap. 8.5 pababa. How about si brother Romel, si Sir Romel? Ako po, 7. 7. Ayan. Ayun. Alright. So, ngunyan na pagkahapon, para mas aaramon ta pa kung ano ang sa tuyang identity beyond profession. Digdi po sa programa and we're very happy na kaibahan mo kamo. Thank you so much, and very thankful man ako kay Kuya Nestor Belga kasi na-i-connect rin kamo digdi sa program. So, sinda po mga tugang, mga members kam Brotherhood of Christian Businessmen and Profession. Alright, so sa pagpapadagos ka sa tuyang program, ano po ang pinaka mahirap na adjustment na ginibo nindo ngunyan mantang nagpapadagos ang sa inyong propasyon sa mga iba-ibang lado kang trabaho nindo? Okay, balikan ko po si Brother Romel Mowit. Sir Romel, ano po ang pinaka dipisil na adjustment na na-experiensyan mo o ginibo mo sa imong buhay? Yes po. Thank you po. Before ko i-full-time ining pagna-networking and pag-freelance, 7 years po akong contractual sa sarong government agency. Ayan po. Saro sa mga kadipisilan, so binayaan na familiarity. So for 7 years, naging very close na ako sa Inda. Okay. Well, in fact nga ni, dati pigtataram ko, gusto kong maggurang kaiba sinda. Pero pinili kong bayaan kasi mas over than security. Gari, pag nag-abot na sa pagmati na ano so talagang ikakaugma ko or so purpose ko, yaon ba talaga digdi? And nahiling ko siyang wala talaga duman. Kaya pinili kong humalit. So, Brother Romel, guro ano ka-importante na dapat igwa kita ning tamang pagdidesisyon kung nata kita mahali sa sarong trabaho and magbalyo kita, and guro ano ka-importante na susunodun ta kung ano talaga sa gusto ta. Iyo po, malaking bagay po talagang guided po kita. So at least may nakakauron po talaga kitang super may pigtataram sa ko ini na surround yourselves. You are the average of the 5 persons around you. Ayan. So kung ang kairibahan mo mga negative, nagpo-pull down sa imo, talagang maruro ka man. Kung ang mga kairibahan mo so positive, nakakatabang sa imo, iman paduman ka man sa taas. Ayun po. So sarong factor po, especially kung may nag-aasa po talaga sa imo. Ayan, minsan nagbabattle so happiness over financial stability, parang aruga yan pero Yes. naglalaban. Okay. So, Opo. kumbaga may mga iko-considerar ka po, Sir Romel, para duman sa happiness mo and sa pangangaipuhan mong financial, especially kung may nag-aasa sa imo yaon sa family. Ayun ba? Ayun, okay. So, thank you, Sir Romel. How about si Miss Ivy? Okay. Miss Ivy, ika, ano ang pinaka-dipisel na adjustment na ginibo mo? Alright, okay. Naka-mute lang ang sa imong mic. Hello. Okay, go siguro ahead. sa pinaka naramdaman ko na adjustment talaga is coming from routine. Okay. So, pagiging teacher na ma-prepare ka, maduman ka sa classroom, maturo. Yung ito ang oral daw,
hanggang sa turn into parang 360 degrees na freelance. Mhm. Imagine do na from structured na routine everyday hanggang sa kanag financial advisor araw man din na naging full-time na niya na freelance Mhm. mismo ang magibukan sa diri mong routine. So, from ang mahanap ka kay client, ano ang magiging structure kan aldaw mo, bako na ito so naka-program na. Mhm. Pero program na dati kung anong gigibulungan Yes. niya. Ako ang magibukan sa diri kong structure. Kumbaga, may freedom ako sa time ko and sa mga activities ko. Mhm. Okay. Duman ba, Miss Ivy, sa experience mo, naka-feel ka ba na dahil gusto mo pa mas mag-explore sa hiling mo dahil nagbaliw ka ning sarong another profession na magayunon, nahiling mo ba na mas mag-grow ka pa digdi? Tama ba? Yes, 100%. Mhm. Iyo man itong magayon ito na piktaram na kung sa ka din talaga maugma. Okay. Pero pirmi na iyan na may kaakibat Mhm. na responsibilidad, lalo na kung ika ang breadwinner. And I am blessed naman ako na bako ako so 100% breadwinner kan family. Mhm. So ito pero baga mas makusog ang buot ko na magkaigwa ka aniki mas solid na decision. Kasi kung kung igwan ako, for example, araw ka ani kita gawos kita di single. Kung Mhm. siguro nag-aasa sa kuyang pamilya ko, Okay. siguro bako solid. Yes. Liquid o gas so decision ko dai mabuo-buo kundi siguro ngunyan siguro yan pa ako duman siguro nag-iisip pa ako ano daw mabalyo ako ano daw kung sirika ani kasi syempre stable sa job, stable sa income Opo. versus tig din na freelance. Yes, okay. So, igwa bagang kasabihan, Miss Ivy, na parang may kahaputan na kung ang buhay daa sa wrong direksyon, pasain ka. Aram mo na ba kung sain ka talaga paduman? Magayon na naapot yan na. Maski ako, maski pa hapot pa iyan. I mean, igo kita pirmi na plano, pero ako pigtataram ko lang, araw kan pagbalyo ko sa stitching, Mhm. ang motivation ko is I want to become better every day. Ayun. Mhm. Pirmi iyan ang guide ko. So if ever man, halimbawa lang, pirmi na ako kung saan talaga ang ikakarahay ko. Mhm. And ikakarahay, pirmi Yes. ito focus. So inspiration ko as well is my family. Opo, ayun. So, dakulaon na tabang din ang family na iyo ang support system. Tama ba? Yes, opo. Ayun, okay. Thank you so much, Miss Ivy. How about si Sir Jet? Okay. Ikaw ba, Sir Jet, nag-abot ba sa point mo na nadipisilan ka mag-adjust? Ako man po, bilang employee kan simbag sa pag-asenso, may mga adjustment talaga akong ginibuman kasi ini pong trabaho na yaon sa kuya. So igwa kami ki mga satellite offices na kung saan duman piga-assign ang mga empleyado. Kaya kasabay na po ako duman. Kaya kung saan pa ako na-assign na mga lugar para mag-work. Kaya dakulon akong namimidbida ng mga panibagong ka-office mate. Kaya duman ako nag-a-adjust sa iba-iba po baga ang mga tao na nakakasalamuha ako. Yes, So, okay. Yun po. Mhm. So, paano mo ito, Sir Jet, na overcome? So, kadifisilan na araw ka ito na, okay, dapat tatao ako makisama, tatao ako makihalubilo para mas maging smooth ang sakuyang pagtatrabaho. Paano mo na-overcome po? Na-overcome ito through patience. So, pagpasensyahan ang sa kuyang mga katrabaho asin dapat kong sabuton. So, Okay. So sa indang pagkatao, so sabuton ko kung nga taarog sila kaini, arog sa inda kaito. So, pigsasabot ko lang kasi para maging mare ang samuyang pag-iriba. Yes, all right.
Okay, thank you so much for that, Sir Jet. Sabi ni Juno Barameda Raposa, okay, thank you so much, padagos da ang mission. At this point, hindi kita sa medyo huro-hararong pang kahaputan. Modelo mo, modelo ko. May pagkakataon ba sa indong karir na namatayan nindong garo nakadepende ka mo sa indong halaga sa indong trabaho, sa posisyon, sa achievements o sa dilansya na nakukuha nindo, and paano nindo pigahampang ang pressure na ito? Kasi saro baga sa parang nakaka-pressure sa tuyong buhay, lalo na pag okay, nakagraduate kita, may maray kitang trabaho, iniisip ta tulo, so sasabihon kang ibang tao. So may pagkakataon ba na namatayan nindo ito? Okay, balikan ko si Miss Ivy. Ay, yan. Igwa po, kung baga, dahol na pagkakataon, especially kung naparadangon din kita na freelance din. As in, Okay. baga, nakadepende ang sa indang income, depende baga sa pigakutang higos. Yes. So talagang higos ang kakampi mo digdi versus kung sa fixed na income. So, dako na pagkakataon, especially kung ako mismo naka-experience na as a public school teacher na magayon ang sweldo, ang income, especially po sa mga sa mga teachers dyan. Yes, opo. Naka-receive 100% na sahod po during pandemic. So, iyan ang sarong blessing. So halimbawa, pag-iisip ko man, paano na daw? Kung may pagkakataon na dahil tamat pigahagan, magkaikugiraray ng mga araw ka itong dahil tamat pigaasahan na pandemic o kung ano man na kalamidad versus sa araw sa muya ng mga freelance. So, ito ang pinaka-challenge o challenging na part sa pagiging self-employed o freelance. Nag-abot ba sa punto mo, Miss Ivy, na pigluyahan ka kibuot dahilan sa pressure na na-experience mo, namatian mo? Talaga may pressure siya. Di man talaga na-feel so outside pressure. Pero minsan, ang mo talaga, ang pinakakalaban mo sa diri mo. Okay. May mga times na syempre, ikukumpara mo sa peers mo, sa kapwa mo, sa halimbawa, ano ba, tama ba ito? Pati sa decision mo, nag-iisip mo, pa-questionon mo. Ayun. Okay, so, ano yung naging way mo para malampasan mo itong pressure? Naghanap ka ba kitawong masasabihan or ika mismo sa sadiri mo, ano yung ginibo mo? Tama ito. Saro ito, Miss Jen, na may masasabihan o madudulukan. Kaya sabi ko, magayon talaga na sabi ko, sana nakamit din ako, not to na at that time na as a teacher, may mga maray na, halimbawa, mga maray na leaders kita. Yes, o parang na-coach. Life coach, yan ang mga, pag-iidaw ko. O sana naging arab malugod ako ka to sa inda. So, pag-iisip ko at that time, magayon pala na may nakakaistorya ka, bako lang, pirmi trabaho. Yes, tama. Kasi kanina, intro kanina, kumusta ka? Ang tiga, as a teacher, very meaningful. Pag inapot ka, kasi pag kinumusta ka, araw, bako lang, okay lang ako. Opo. Pero halawi, gunda ko ang maistorya sa imo. Yes. Saka bako lang dapat, puro trabaho ang pag-istorya. Kasi outside work, ang hapot man talaga, sisay ka. Oo. Actually, Miss Ivy, ang hapot na kamusta ka, dipisino magasimbagon, kasi minsan ang nasa likod kang okay lang ako, parang may mas mahiwas pa na istorya na pwedeng i-share sa imo. Yes, yun talaga. Kaya, pagtaka kumusta hunta ang mga barkada sa... Tama. Gugurano ka importante na pag nagirilingan ka mo, igilid mo na irestoryahan problema sa trabaho or ano ba? Yes. Ako, narumduman ko, akong sarong matalik na kaibigan o shout out sa Doha, Qatar. Okay. Ayan, dati man po siyang teacher and sabi niya sa kuya din niya malilingawan na
na-appreciate niya ako na dai ako nagsa-cellphone. Wala sa ampangan ko. Basta dai natatago, dai ko nahihili ang cellphone ko pag nag-iistoryahan kami. Tama. So, sa parang mga values na you should really value the time na igwa ka mo. Yes. Oo. Kasi kita baga pag naghahanap talaga kika istorya, gusto ta so makuata talaga so sarong tao na yaon so listening ears, di ba? So itatao talaga sa imo. So 100% na attention habang yaong ka mo dyan. Okay, thank you so much, Miss Ivy. Balikan ko naman si Brother Romel. Brother Romel, ika ba na experience mo na namataan mo ba na nakadepende ang sa imong halaga sa imong trabaho, sa imong posisyon, achievements, or even sa income na igwa ka ngunyan? Yes po, very right timing nga talaga itong interview sa amin. Kasi pangangamusta talaga. Ayun. So, very similar sa mga sinabi ni Sis Ivy na may mga times din talaga na i-question mo yung decision mo. Especially if nako-compare mo yung sarili mo sa mga dati mong kaklase, kairibahan. Ay, wow, bongga na sila. Oo. Naubos na nila yung 7 continents. Nalibot na, no? Okay. Oo. Pero, and pag binabalikan ko ang sarili ko, personally sa po, talagang very timing talaga tong reminder sa akin, itong interview na who am I beyond my profession, identity beyond my profession. So, ayun nga pala, Romel, hindi ang kita, ang position, ang title mo, it does not, di siya equivalent ng worth mo. Ayun. Aralion man ini, ano ka sa hampang kan Diyos. Yes. So given na graduate man po akong seminaryo. So Wow. may mga din talaga po, may mga tigaagihan na existential crisis. Ayan. Syempre, may mga pangarap din pero di pa naaabot. So pigka-question mo din na pig-igusan ko man pero yan, mga struggles kan mga self-employed, mga freelance. Ayun, kaipuan maging maigos. Okay. Pero pamahawan, pamanggihan, and pamutuhan ang rejections. Yeah. Yan, Minsan duman ano din nagbabawi. Opo. Brother Romel, paano mo na-overcome yung pressure na na-feel mo, especially kung nahihiling mo, araw kayo, so ipigladawan mo kanina na so ibang mga kabatch mo, na libot na so ibang lugar, and everything. Ika ba as freelancer, igwa ka ba ni timeline na ipigtalaan sa imong para maabot ko ang araw kay ni? Opo, maging malinaw lang din sa like parang in English yung big why. Nata ako ba talaga inipigigip? Nata ako nag-decide magbayaan so 7 years kong employment. Okay. Nata ako pinili ining dapat maging firme akong connected sa pinaka-ultimate reason po nata ako inipigigibo. Kung baga dapat day ako ma-distract sa yan ang mga noises or yan ang mga inggit. Kung bagkos, maka-motivate pa nga na iyan sa Yes, okay. ay, nakaabot na siyang ibang bansa. Ako, dudublihon ko pa ito. Or basta pinaka-focus, so at least yung needs. Ang pinakamagayon po sa yung beyond the profession is yung growth po. Okay. Yung maski daiman po ako successful sa hiling ko sa ngunyan. Di ko pa man naaabot itong goals ko. Ang importante, so dai ako minasuko. I'm with like-minded people and guided ako. Aram ko na ang pigigibo ko is so nasa tama ako landas. Yun, okay. So, yun talaga ang importante, Brother Romel. So, thank you so much for that. Brother Jet, naka-experience ka ba ng failure, rejection, and siguro day ko isabay so pagkawara ng trabaho kasi igwa ka ng prior pang work bago ka pa man naglaog sa microfinance pero naka-epekto ba ini sa imong self-confidence? So,
sa kuya man, may failure man ako. So, Mhm. bago ako nag-work. So, Okay. saro man akong, since accounting graduate ako. So, Opo. saro sa mga naging failure ko man is ito man na day ako nakapasarkan board exam. Mhm. So, pero, maski nangyari ito, padagos mangkiraray ako sa paghanap ki trabaho. And aram ko na dumang pa lang sa pag-apply ko ki trabaho, kada ko ng rejection man. Mhm. So, sige kong apply, Okay. apply sana akong apply. So, may mga nagsasabing itatawagan na lang da ako, pero may Okay. mga times na Dai man. dai talaga nangyayari. Oo. Mhm. Oo. Kaya, maski nangyari ito sa kuya, talagang padagos giraray ako sa pag-apply. Kasi, yun man talaga ang magiging solusyon ko man nga ni makahanap ako trabaho. Kasi siyempre, kung dai ka ma-apply, paano ka man matanggap? Tanggap. So, Yes. kaya, consistent lang ako sa pag-apply hanggang sa nagkaigwa ko ki trabaho. Mhm. Kaya, Okay. dito so ang naging ko, na pig overcome ko so mga failures ko man. Ayun, okay. Apo. So, sa panahon na yaong ka sa puntong arog ka ito na talagang may pressure, may comparison, paano mo paano mo naprotektahan ang sa imong pagkatao para dai ka lang duman nakasentro sa paghanap ng trabaho na dai ka natanggap and malabanan mo itong pagbaba kang sa imong self-confidence? Siyempre, sa mga ginibo ko, na maski nangyari ito, yaon manggiraray so sa kuyang so pagtubod ko kay God na Mhm. yaon manggiraray pero nga akong nagsisimba especially pag Domingo. So talagang ko ang sadiri ko na maski may mga failures ako, maski may mga nangyari sa kuyang bako marahay. So, padagos manggiraray ako sa pagpangadji, padagos manggiraray sa pagibo ki marahay. Ayun. So, yun po. Yes. O, gurano ka nagtutubod na kapag nagibo ka ki marahay, ang balus kay ni sa imo, marahay man, Brother Gerard? Yes po. Kasi, siyempre, ang mga pigagid ko tabaga pwedeng duwang bagay man sana. Mhm. So, pwedeng maray, Okay. pwedeng maraot. Maraot. So, Mhm. iyan na duwang bagay na iyan. Parehas iyan may konsekwensya. So, gusto ko, siyempre, magibuning maray. Although, aram ko na may kadipisilan man sa pagibo ki marahay. Kaya, nagtutubod ako na maski dipisil ini kibuhon, alagad pag nagibo ko ini. So, nagmamaawot ako na igwa talaga si Balo sali man sa mahal na Diyos. Ayun. Okay. Thank you so much for that. Very inspiring po ang sa indong mga sharing ngunyan na pagkahapon. Pero at this point, nangungunta mo na ang scripture reading and reflection ni Ate Chris. And right after kang reflection, siguro Jerome, okay na sutugon ni Brother Ness. Yaon sa imong email. Okay? So Ate Chris, go ahead po para sa imong reflection. Yan. So, hello po muli. Sa tuyang mga pinagurulayan mo niya na hapon, we are being reminded by the Lord sa Gospel according to St. Luke, chapter 3, verses 21 to 22. So, bago pa man magsimula si Jesus sa kanyang pampublikong misyon, may narinig siyang isang tinig mula sa Ama. You are my beloved. With you, I am well pleased. So, pansinin natin, hindi muna sinabi ng Ama ang mga gagawin ni Jesus o ang mga himalang kanyang isasagawa. Ang una niyang ipinahayag ang kanyang pagmamahal. That's why He said, You are my beloved and I am well pleased. Ganito rin ang mensahe ng Diyos sa atin. Bago pa tayo maging doktor, guro, engineer, empleyado o negosyante, tayo ay minahal na ng Diyos. At pinapaalalahanan tayo, ganun din sa 1 Samuel chapter 16 verse 7, people look at the outward appearance, but the Lord looks at the heart.
So I repeat, people look at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Na ang tao ay tumitingin sa panlabas o sa posisyon, titulo at tagumpay, ngunit ang Diyos ay tumitingin sa ating puso. Kaya ang tanong ko, kumusta ang inyong mga puso? Kaya kung minsan ay pakiramdam mong hindi sapat ang iyong achievements o nawawala ang iyong kumpiyansa dahil sa trabaho o mga alalahanin, hindi ang iyong profesyon ang nagbibigay ng iyong halaga, ang Diyos ang nagbibigay ng iyong tunay na pagkakakilanlan. Ang trabaho ay mahalaga, bahagi yan ng ating buhay, pero hindi ito ang kabuuan ng ating pagkatao. Ang ating tunay na identity ay nagsisimula sa katotohanang tayo ay minamahal ng Diyos at patuloy niyang mamahalin. God bless everyone. Okay. Thank you so much, Ate Christian Diaz, sa imong magayunon and very meaningful na reflection. Talagang naparealisar mo sa samuya kung ano ka importante na yaong kita, naglurumdum kita sa kagurangnan, mantang kita igwa nagtatrabaho bilang mga young professionals. Okay, thank you for that. Hello muna kay Romel Realista Lola and Domingo Belier. Okay, so at this point, nanguguntaman ang tugon. Okay ka na, Jerome? Okay, ang tugon ni Mr. Nestor Belga, ang BCBP head kang Albay Chapter. Tugon sa Jóvenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Maray na hapon sa Tuya Gabos. Magayon ang naging topic sa unyan, asin ang hururon kay ribaan mga miyembro kang Christ Young Professionals, meaning sinda araki pa, sinday pang mga agong. Ako bilang sarong young ones upon a time, gusto ko man maghiras kan sa kuyang perspektibo manungod sa topic na ini. Anhapot, kung si isay ako, kung day na akong trabaho. Gusto kong ihiras ang nangyari sa kuyang conversion experience kan ako nasa police service pa. Pagkatapos kaining break seminar, grabe ang sa kuyang pagmaot na mag-evangelisar. Nagi kaming mag-agong asin ang sa kuyang pamilyang aktibo sa mga seminar. Digdi ko namatian ang mga conflict sa pagsunod sa Diyos asin sa pagtrabaho. Kaya sinayumahan ko ang mga pigaapod ming Diyos position asin eventually ako nag-early retirement. Binayaan ko ang magayon na career sa uniform service. Ninuli sa kuyang pagsunod sa Diyos. Applicable na maray ining hapot na ini sa ngunyan, sa kuya, ninhulita, dahin na akong trabaho. At sa kuyang simbag, aki ako kan Diyos na padaba. I-relate ko ini sa tema kan 75th anniversary kan Diocese kan Legazpi. Ako inantabayan. Sa laog ng 32 na taon na ako nasa police service, dakol na piligro ang sa kuyang inatubang. Alagad salamat sa Diyos, tabuhay pa ako. Biniyaya, kaya gusto ko man ining ihiras. Sinusugo, kaya padagos ang paghinguwa na mangyari ang bisyon kan sa mong organisasyon, and Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, na madara si Jesus sa mga lugar na samuyang pighahanap buhayan. Asin tangani na ining mga lugar na ini ganahon mi para ki Jesus. Padagos ko ining gigibuhon, kulita namumutan ako kan Diyos. Ini po si Brother Nes Belga, Regional Council Director kan
North Bicol kan Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. Salamat sa inyo, boss. Alright. Thank you so much, Kuya Nestor Belga, sa imong paghiras mo niya na pagkahapon, sa imong very inspiring na tugon man sa samuya mismo na mga young professionals. Hello man kay Homer, Realista Lola, good afternoon, si Domingo Villier, and Boyet Jalagwe. Okay? Sige, igwana sa nakita ni nagkaperang minutos bago kita magpaaram kan sa tuyang programa ngunya na hapon. Ano ang pinagigibo nindo Barkadang Gerard, Miss Ivy, and Barkadang Romel para mas mamantinir na balanse ang sa indong career, pamilya, as in ang relasyon kay Lord. Kasi sabi kang iba, dipisil ngayon yung pagsaraba yun eh. Pero kamo mismo, as a young professionals, paano nindo ito tigbabalanse? Okay, we have Miss Ivy. Ayan. Hello ulit. Yes, opo, go ahead po. Dipipil ang tatarantang balance eh. Mhm. Kasi, yes, pwede kang mataram na doable siya. Pero Opo. di ita talaga matatao ang oras taning pantay-pantay. Mhm. Like sa work o sa career, sa work, sa activity sa simbahan, as a family. So thankfully, ang mga single pa kita. Kaya, Yes. mas dakol. Di ba, Miss Jen? Di ba, mas dakol. Kumbaga sa kuya, ang term ta sa Bicol, buwelo. Buwelo Ayan. pa. Mas buwelo pa. Tama ng So, God. iyon po. So, for me lang po, ang isipon ko, dakulon akong nagigibo. And aram ko, mas dakulon pa akong nagigibo. Kaya nag-accept pa po ako kan mga activities na pwedeng voluntary or anything na Yes. more meaningful or purposeful. So, sa kuya po, para masigo kita balance sa life, di man ini kaipuhan talaga na pantay-pantay. Like, dito man mataon na 20%, 10% or araw ka. Ang Opo. goal ko lang is, di ikaw mapabayaan Okay. ang sarili ko habang piga-asikaso ko ang activities ko sa church, ang career ko, ang work, which is also my bread and butter, especially ang health ko. So, dahil ito compromise sa kabos. Top 1 talaga. Kasi ang health, dahil ini magigibo yan na career ta and activities ta and everything kung bako kita well. Sleep is yan, important. Kaya pala nahiling ko sa imong mga Facebook post na todo-todo ang sa imong pag-gym. Ay, yeah. Kasi Approve yan. saro ito sa magayuno na routine, 'di ba? Kang buhay ta. Talaga, na dapat active kita. Yes, okay. So how about si Sir Romel Moit? Go ahead po. Yes. Sa nature kan pinagkakabisihan ko ngunyan, ang pag-balance, struggle siya for me. But maray man girara na so pigpaplano, may scheduling, so may sistema man giraray. Opo, But yes. Open pa rin sa pagiging flexible kasi may mga bagay talagang nangyaring inida pwede ngunyan, na sinaka-schedule, nagbagong isip, parang kaiyan. So open pa rin na may mga may buffer. Ayan. Pero yung kung involved na ang family, ang faith, ano talaga siya, working progress pa siya sa ko. Ayan. Pero knowing your priorities talaga. Ayun. At least maski day mo man talaga maipagkasya ang gabos na bagay in 24 hours. So, warang guilt feeling na day ko napabayaan so family ko. Especially na saro man sa reason ka ako pigigibo ining mga pinagkakabisihan ko ngunyan kasi nawaran akong tuga, nawaran kaming harong, dakulo nang nawara. Opo. Kaya kumbaga, as much as possible, gusto ko din talaga mapahalagahan ng presensya kan family. Kung anong igwa ako ngunyan.
Yes. Abo ko man maging successful pero solo na lang ako. Oo. Ayan. So priority talaga yung family, si God, sa family. Ayan. Okay. Sir Romel, duman sa mga pinag-agihan mo na kamunduan sa parte kan sa imong pamilya, naging, ano ba yun, mas nagkusog ba duman? So, pag sarig mo sa mahal na Diyos para mas, kumbaga, yung counter-attack mo duman sa kamunduan, sa pressure na namamatean mo, malampasan mo po. Iyo po, Ma'am Jenny, dakulo ng bagay na namulat talaga ako. Kasi duminakula pati ako sa daiman kami so pobre, di man mayaman, pero so komportableng buhay. Yes. Tas gabos ito nagkawarara. Gari, dakulon din pala grabe ang realization ko, ay na-take advantage ko pala ini. Ay, sayang pala nung dakulon ng day ko na-appreciate before. Ayan. Kaya ano din, sa ngunyan, gari may pressure din na ay dapat, ano ko din, personal struggle ko din ito na ma-overthink. Ayan. Pero, padiit-diit, aram ko man sa diri ko na inipigtataha ko, pigtatabangan man ako kani mag-grow, mag-mature ang isip. Ayan na, maski may mag-abot pang ibang problema, may magkawarara man. So ito nga ni, sa businessman baga, ang totoong businessman, maski sa mo man yan itapok, ma-flourish at ma-flourish yan. Yan sa pigugol ko din. Ayun, okay. Thank you so much for that. And saro kami sa imong katabang sa pagpangadi para mas padagos lang ang buhay, 'di ba, Sir Romel? Okay? Yes. So thank you for that. How about si Sir Jet? Sir Jet, go ahead po. So sa kuya man po, so sa regarding balance man, so bilang sarong empleyado, so ang oras ko po is 8 to 5. So sabihin minalaog na 8 o'clock, mga luwas na alas 5. Talagang minsan na hapon. nakakabagot Sir Jet kapag Iyo po. everyday 8 to 5. Iyo po. Okay. Kaya ang gibo ko po, after na kan office hour na iyan, kinakaipuhan ko man na aside from sa pag-relax physically, so pigiin mo ako na igwa man ako talaga kay mga involvement Ayun. sa mga organizations, lalong-lalo yung BCBP, na nagtatabang sa kuya na para mag-grow. So, iyan ang pigaano ko man na difficile kaya na regarding sa pagtubod, difficile na magsabuhay kang pagtubod na warang nagaguide. Kaya po na may nagaguide man, kaya po may ibang tao man, may mararanihan ka man. Yes. Na di pwede na i-rely ko sa nasasadiri ko. Kabaka kung may ano palan, kung may diit na sala, at least makorek ako. Ayun. So, yun ang ano ko dyan. And, pigiin mo ako man na sa mga ibang activities na dudumanan ko, isip ko muna bago ako mag-attend inibaya mga tao sa kuya ki growth. So, inibaya makakatabang sa kuya sa pag-grow. So, may mga ano ako dyan. And, halos parehas man ki Brother Romel, so priority. So, ako, although single pa man talaga ako, kaya yaong pa man sa ko yung mga magurang sa ruman ako sa nagtatabang sa inda. Kaya, apwirakan sa ko yung trabaho, nagsusupport ako sa inda, and sa iba pang mga pwede kong matabangan. So, yun po. Duman, Sir Jet, sa oras mo para mag-relax, day mo man duman nasisingit ang sa imong pagkikipag-date. Kaya ipaman, tayo wala pa man gusto. Kung may gusto, garo mag-ipag. Joke lang po. Joke lang natin. Tigo, paulo ko lang ikaw niya na pagkahapon. So, magayon ng mga tugang kasi, kumbaga, dakulon talaga kitang na makukuang adal sa mga hobbiness, sa mga young ones, sa mga young professionals na dakulon na talaga sindang pinag-agihan pa
dakulo ning battles, and until now yaon sindama ko sugman girare na naglalaban padagos ang nagbimission, and at the same time daininda pigahali isu pagpangaji talaga mantang yaon do sa indang career. Okay, so sa last part kan sa tuyang program, ano ang sa indong realization sa indong buhay sa punto kan sa indong buhay ngunyan, and ano man ang sa indong maitatao na advice sa mga young ones na nagdadangog ngunyan na pagkahapon. Okay, sige, we have Miss Ivy, go ahead po. Ayan. So sa kuya, ako laon kong realization na gabos kita may kanya-kanyang timeline. Ayan. And sabi ta, may mga nadaw ko na ako magayon din na nadaw ko sa story kan mga pagkairiba ko na kung kita may sarili kitang plano, araw ko na may mas perfect ang plano sa to para ni Lord. So, wala man ako iba talagang kakapitan eh. Minsan, ang pressure, pero niya ang sa sadiri o ang kalaban, minsan, iyo pa nga ni ang kalaban mo talaga ang sadiri mo. Kahit iyan ang self-pressure. Pero wala akong ibang kapitan talaga. Kaya si Lord. So, dakulon pa akong aspirations, dakulon pa din akong gustong ma-achieve. Pero sabi ko nga, one at a time. Iyan baga. So, daibo man kaipuhan na habulon ito gabos. Ang importante, so tama sa imo, as in para sa imo na ilalaan ito ni Lord. So, just keep the faith. Yun. Okay, keep the faith. Kung may hugot kang ngunyan na pagkahapon, Miss Ivy, ano ito? Ang hugot ko lang, just be better. Always better every day. Ayun. Thank you so much. Thank you so much sa imong pagtaoning panahon, and tigtugutan mo kami na madangog an sa imong istorya, and hopefully continue lang ang pagiging magayon. Okay, Miss Ivy. Opo. Thank you so much po. Okay, so we have also Mr. Romel Amoit. Go ahead po. Kung sa mga nanonood ko man po, and may advice ko na din po diretso, especially sa young professionals, pwedeng dakol man ang mawara sa indo, and saro na po duman pwedeng mawaran ka mong profession, but don't lose yourself. Yan ang pinaka-importante. Ayan. Don't be ashamed to start again, start rebuilding, mangarap ulit. Ayan, parang back to basics po talaga, na ano talaga, sisay talaga ako. Kung wala ining gabos na mga nagkaarabot ko. Ay, kumbaga, nung panahon po, baga nung pandemic, nung lockdown, dumanta na appreciate na, ay, wala man pa, ining mga titles ko, wala ini, kung Yes. end of the world na. Ayan. Opo. So, ano talaga, priority, so talagang, so pinakatibukan puso mo. And leap of faith, pirming stay connected din kay Lord, kasi yan ang ultimate provider. Kung anong ihahagad ta, itatao niya po. And may right time lang din. Yes. As Opo. na-mention din ni Sis Ivy. Miss Thank Ivy. you. Okay, thank you so much, Sir Romel. Thank you so much po sa pag-iba sa tuyang ngunyan na pagkahapon. And tigtugutan mo man kami na makaibahan, madamog miman ang sa imong story. Thank you for that. Okay, we have also Sir Jet Sikitin. Okay, so sa kuya man po, i-advise ko man po sa mga young professionals na dapat bako lang puro trabaho ang sa tuyang tiga-atupag. So iwa man kitang time na dapat i-offer ta kay Lord na dapat maging kita, so may time kita para sa iya. Bako lang sa pagpangaji, kundi sa involvement sa mga organization na sa hiling mo na makakatabang sa imo sa growth. Kasi bako lang data pwedeng
ilimit lang duman sa four cornerstone. So, ang pigsasabi ko sa office, ang gusto kong sabihin, na dahil lang pwede duman, na dapat kaipuan ka man na magluwas duman para mabalance ang satuyang ang satuyang time. So, importante kaya na bako lang puro trabaho, bako lang puro career, kasi maabot ang panahon talagang maluya man kita, magurang man kita. Kaya dapat bago pa man ito mangyari, dapat yaon permi ang pagtubod, kay yaon permi ang involvement sa iba, yaon permi ang relationship, especially na very important na yaon dapat. And dapat din po na na of course padagos manggirari ang pag-ibig karahayan maski ibang mga minaabot na challenges sa buhay. Yun. So, yun po. Okay. Thank you so much, Sir Jet Sikitin. Salamat po mga tugang. Nakaibahanta po sina Mr. Romel Moit, Mr. Jet Sikitin, and si Miss Ivy Prelegera. Digdi po sa programang Barkada ni Jesus. Sinsinda po mga miyembro kang Christian businessmen and professionals. Ang sa to yung mga padabang young professionals. Okay, so mag-selfie muna siguro kita. Pa-screenshot naman ako, Jerome, para naman igwa kita ni remembrance dito sa tayong mga young professionals. Alright, thank you so much, Sir Gerard, Miss Ivy, and Sir Romel. Thank you, mabalos po sa Indo. Thank you also kay Ate Christian Diaz from ECI family. As sa tayong mga sisters kang ECI, sina Sister Net. Okay, so mga kabarkada, ang trabaho maaring magbago, ang titulo maaring mawala, ang karir ay maaring magkaroon ng iba't ibang yugto, pero may isang katotohanan, hindi kailanman na mababago. Iyuda po, so pagpadaba sa satuya kang mahal na Diyos. Kaya yan po ang satuyang presentasyon kang satuyang programang Barkada ni Jesus. Antabayan ng girare po ang masunod na episode kay ini sa masunod na Sabado, alauna sagod 2:00 ng pagkahapon. Give time to Jesus, ang Diyos mapahingal uman sa ikapitong aldaw, sabi ni Juno Barameda Rampraposa. So once again, thank you so much po sa satuyang mga bisita, mabalos po sa satuya, and thank you man po kay Sir Nestor Belga. Okay, bye-bye. So nakaibata po sa lado technical si Kuya Junapolis, sa IT si Jerome Martinez, ako po si Jenny Matthew Balyaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, 2:00 nin hapon, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. Salamat kan sa indong pag-antabay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health,